meie jaoks hakkab jõuludeks valmistumine sõna otseses mõttes jaanuaris. Et tegelikult suured jõulumessid on jaanuar-veebruar, kus me siis käime kohal, meie ostjad on koha peal, vaatavad üle kõik, mis on trendid uued, mida pakutakse, mis tuleb jälle moodi vana, mis on täiesti uus ja teevad sealt oma valikud, mis on päris keeruline, sest alati neid trende ja erinevaid suundi on nii palju, et tuleb teha väga õiged valikud. No see tundub natukene nagu selgelt nägemisena, et millele te ikkagi toetute, kui te need ostuotsused ära teete? No esimene asi muidugi, et me oleme Eesti kaubamaja, me oleme Eesti inimese jaoks, sest me lähtume väga palju ka sellest, et mis ajalooliselt Eestis on kasutusel olnud, mis on need trendid, millised on need suunad, et mõni aasta valge, mõni aasta punane, mõni aasta rohelisem on ju. Et tegelikult need värvid, me püüame hoida need klassikalised värvid alati valikus, pluss siis tabada ära need väga erilised trendid, mis siis mõnikord harva välja tulevad isegi jõulude ajal. Igal aastal on uued trendid nii kuuse kui kodu kaunistamisel. Loomulikult ei tähenda see seda, et te peaksite kõik juba olemasolevad kuuseehted või asjad ära viskama. Aga midagi uut on alati tore ju juurde tuua koju ja lisada. Mis need trendid sel aastal on? Sinna sisse nüüd vaatamegi. Alati on moes, võib nii öelda, on ikkagi ju punane, valge, roheline, mis on väga klassikalised jõuluvärvid. Aga teiselt poolt, eks inimesed otsivad ka sellist uudsust, et mida siis jõulupuuga sellel aastal ette võtta, et siis tasub võib-olla otsida selliseid unikaalseid ehteid. Täiesti unikaalseid figuure, huvitavaid esemeid, on need käekotikesed, väikesed koerakesed. Ühesõnaga ma arvan, et igaüks, kellel midagi meeldib, siis nad leiavad, et sellel aastal näiteks hitt on olnud padelireket. Selline jõuluehe, et kõik mängivad ju padelit ja ma arvan, et see oli üks esimesi ehteid, mis meil tõesti väga suurelt kohe müügile läks. No minul on silma jäänud nüüd 2 kuusepuud ühe peal, kui ma ei eksi, on äkki mingid papagoilaadsed linnud ja siin on ju, ma ei tea, kas need on paradiisilinnud, et lind on moes. No ma arvan, et see on jälle see, et tegelikult et otsida midagi uut, et klassikaline jõulukuul on ju ikka kogu aeg kõigil olemas ja see on see, mis täidab ikkagi põhiliselt selle kuuse ära. Aga kui sa nüüd otsid midagi natukene erilisemat, on see siis padelireket või siis paabulinnud, et siis jah, sa võid ka valida tegelikult linnu, et ei saa öelda, et nüüd linnud kindlasti sellel aastal on see hitt, et pigem ma arvan, et see on selline unikaalne leid. Kuusepuule tuleks riputada ka maguskraam, seda küll mitte otseses mõttes, vaid ikka ehete näol ja ärge unustage lipsukesi. Moes on endiselt veel sellised magusad, figuratiivsed asjad, nagu siin näha on linnukesed, maasikad, mis on šokolaadi sisse kastetud, jäätised, pannkoogid ja muidugi veel, mis tuleb väga tugevalt tagasi, on see, et kaunistatakse ka kuuse alumist osa, et seal, kus käivad kingitused, et sinna veel panna lisaks kas veel piparkoogi, maju, raudteed, et ka kaunistada seda osa, mis jääb põrandale. Kas on ka mingid värvid või ma vaatan, et siin on lindusid on väga palju? No selles suhtes, et väga tugevalt tegelikult tuleb tagasi punane värv, et ütleme, et ta on selline kõige klassikalisem jõuluvärv, aga viimased selline 15 aastat olnud suhteliselt põluol, et võib-olla muutunud liiga igavaks, aga nüüd ta tuleb väga tugevalt tagasi ja just nimelt sellise sügava tumepunase nagu burgundia tooni. Kas võib-olla midagi klassikat ka, need kõige tavalisemad jõulu sellised munakujulised ehted või midagi? Absoluutselt, ega siis jõulu klaaskuul ei kao mitte kuhugil, et see on kõige klassikalisem jõuluvähe. Ja nüüd me olemegi siis selle nii-öelda veinipunase juures. Just täpselt nii ja lisaks kuulidele on siis siin, ütleme, teine hitt on igasugused lipsukesed. Et ütleme, moes juba 4-5 aastat tagasi tulid seal sellised suured lipsud, mis olid kleitidel, bluusidel, siis see trend on ikkagi ka väga tugevalt nüüd jõuludesse jõudnud juba eelmisel aastal ja sellel aastal ja kindlasti jätkub ka järgmine aasta. Nii et kui midagi kodus ei ole, on veidikene samet paela, tehke lipsud kuuse peale ja tuleb ka väga uhke, moodne kuus.